Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги Иван Михайлович Романов аатынан Тохтуур орто оскуолатыгар кэлэн олоробут. Ол курдук, 2023 сылы дойдубут президенэ Владимир Путин педагог уонна аҕа сүбэһит, ол эбэтэр наставник уонна республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев үлэ сылларынан биллэрэн биэртэрэ. Ол курдук, бүгүн биһиги ыалдьыппыт, Төхтүр орто оскуолатын директора, иитэр үлэҕэ солбуйааччы Николай Витальевич Романов. Николай Витальевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, уонна бүгүҥҥү сэһэргэһиибитин саҕалыахха. Ол курдук, эппитим курдук Владимир Путин ити педагог уонна наставник сылын билэрбитэ. Онон эн эмиэ бэйэҥ учууталгын, педагогкун, онон уонна уопсайынан үөрэх үлэһиттэрэ бу сылы үөрэ-көтө көрсүбүт буолуохтаахтар. Онон манна эн бэйэҥ тус санааҥ уонна бу сылга эһиги тугу былааннаан, хайдах былааннаах үлэлии олороҕутуй? Сүрүгүрдэ күнүн биһиги бу үөрэх дьылыгар бу саҥа сылга ити сылы көрсүбүт педагог уонна наставник ыла биллэрбитэ. Онон онтон биһиэхэ улуустар бу январское совещание ону бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга биллэрэннэр улахан бу педагогтарга мунньах буолбута традиционно ол чэрчитинэн үлэлэр саҕаламмыттара. Онтон бастакы үлэлэр улууска буолбуттара курдук барыта анаммыта ити молодой педагог конкурспут, учитель года конкурспут, уонна наставник и педагог диэн эмиэ инник туохтар буолбуттара конкурстар улуусунай. Ол онно эмиэ кыттыбыппыт. Онно эмиэ оскуола хамаанда туруораммыт эмиэ активно кыттыыны ылбыппыт. Оттон бэйэбит оскуолабыт иһигэр иннэ хайбаппытына, бу ыһылгаттан мероприятиеларбытынан буолаллар холобура. Иннэ улахан всероссийскай мероприятиелар бааллар, акциялар. Холобура, ону «Учитель большой страны» диэн онно кыттабыт. Диэн традиционный ыһыллыга бара турар акция. Холобура, «Умная пятница» диэн Петр Первый каналлаах эмиэ оннук туохтар проектор бааллар. Онно тугу били кыайыыбыт туһунан дьиэ снятие блокады Ленинграда буолла эмиэ уонна холобура учителя Великой Отечественной войны эмиэ холобура эмиэ бэйэни эмиэ умнубаппыт бу с годом учителя эмиэ ону эмиэ санаан ылбыппыт манаттан араас интеллектуальнай ньылар бааллар тематическай көстүүлэр студеннары кытта көстүүппүт манна холобура практиканы кэлбит эмиэ оҕолорбун кытта эмиэ оҕолорбун оҕолору кытта көсүһүннэрэн педагог идэтин туһунан эмиэ оҕолорго презентационнай үлэлэри барбыттара. Дьэ онтон оҕолор буолбакка презентационнай үлэлэрин ыллата бара турар круглогодично онно эмиэ оҕолорго биһиэттэн биир туһунан приоритет быһыытынан эмиэ педагог профессиятын эмиэ кинилэргэ эмиэ агитациялыыбыт. Уопсайынан идэни таларга Идэни таларга. Онтон ол таһынан мероприятияларбыт бэйэбит манна ветеран учителлардаахпыт, кинилэргэ эмиэ көмөлөһөбүт, кинилэри умнубаппыт, диэн учитель ыҥырабыт, саҥа дьылбытыгар көрсүһэбит ыҥырабыт, араастан волонтерскай үлэлэри оҥоробут, кинилэргэ диэн муус ылыыта буоллун ылан биэрэбит, бу холобура сааскы бириэмэлэргэ Обуордарын таһын ыраастаан биэрэбит, мас хайытан биэрэбит, инник бэйэбит өбүгэлэрбитин итинниккэ постоянно көмөлөһөн сылдьабыт. Онутун аҕыс саастаахтарга кыра да болҕомто наада буоллаҕа дии. Кыра да наада буоллаҕа дии. Онтон Овсина бу наставник диэн тылы эн бэйэн санаа хайда өйдүүгүн? Оттон наставник диэн онтон биир хаһан баар үөрэҕин бүтэрэн хаһан үлэлии кэлбит киһиэхэ кэллэҕинэ иһин биир улаханнык тугу да билбэт. Холобура, педагогический практический үлэлииргэ оннуттан иһин биир опыттаах киһи оскуолаҕа холобура ананар, эдэр киһи кэллэҕинэ онно наставник ону кинини эйиэхэ холобура ол программаҕын хайдах оҥорбуттааҕылаан уруогу хайдах ыытаргын, оҕолору кытта хайдах көрсүтэргин, коллективка хайдах киирэргин, оннук иһин биир ол наставник баар буоллаҕына эдэр киһи кэллэ бэйэтэ иһин бүтүүрү бүппэт муна тэнэ сылдьар ол иһин биир хайаан даҕаны холобура киниэхэ наставник сыһыараллар онтон миэхэ уонна аҕам үлэлии кэлэрбэр оттон Ермолай Иван Ипатьевич систем биэрбитэ мин физкультура учууталынан кэллэм диэн мына уже предметин учуутала оннук кэлэн кини наставник быһыытынан иттэ а так миэхэ По всей жизни холобура наставник быһыытынан наша бэйэтэ маһыт быһыытынан айбыта Егоров Николай Семенович бэйэм учууталым, физкультура учуутала уонна тренерэ. Ини даҕатан то Николай Семенович туһунан баһаалыста кэпсэтиэххэ эрэ Николай Семенович эһигини тун элбэххэ үөрэттэҕэ дии эрчийэн холобур олоххо даҕаны үөрэххэ даҕаны үлэҕэ даҕаны дии Николай Семенович 1999 сыллаахха Томтор нэһилиэгэр төрүүр Онтон туохха Төҥүлү орто оскуолатын бүтэрэр. Онтон 63 сыллаахха куоракка педучилищены бүтэрэр. Манна Чурапчы оройуонугар Дириҥ дэриэбинэ тиийэн үлэлиир. Онтон манна Дьахааны нэһилиэгэ тохторут оскуолатыгар 66 сыллаахтан кэлэн үлэлиир. Бастаан да интэрнээккэ воспитателинэн үлэлиир, онтон физкультура үлэлиир. Онтон кэнники тренердэр, Москваҕа тренердэр киин туохтарыгар, филиалларыгар онно бэйэтин үөрэҕин үрдэтинэн үрдүк үөрэх ылар. Онтон дальше үлэтин физкультура уонна тренер быһыытынан эмиэ үлэтин саҕалыыр. Онон дьэ ситиһиилээх үлэтэ кинини онтон хаалан Оттон Николаевич мин олох кыра эрдэхпиттэн, холобура кэнниттэн оскуола эрдэхпиттэн сүүрүүгэ иһиттим. Онтон бу сүүрүү булаан королева спорта имээнэ эппэттэр. Ол атын да көрүҥҥэ дьарыктанарга иһин биир выносливой, скоростаах буолхана любой көрүҥү күрэхтэһэҕин. Ол иһин холобура бу сүүрүүнэн дьарыктаммыппын кэсиммэппин. Билигин даҕаны холобура дьарыктанабын. Онон күн миэхэ баҕа үөрбүтэ. Дьарыктаабыта холобура туһунан бэйэтэ наар маннык Оҕону кытта сүрбатык үлэлиир, манна кини бэйэтэ требований, требовательнай маҕата, ол иһин наар кинини күн аайы ыҥыран, тутан ылан даҕаны үрэҕдии да улахана тутан ылан илдьэн дьарыктыыр этэ. Ону холобура, ол иһин постоянно дьарыктыыр буолан, холобура киһиттэн результат эмиэ көтөрөр буолаа дии. Оттон дьарыктыыра булаан үөрэх предметтэриттэн постоянно тутан дьарыктыыр, күһүн, саас хантах халлаан халыйда даҕаны таһырдьа таһаарар, куруостатар, ыстаннаттарар. Онтон миигин булаҕына индиитээн дьарыктаабыт киһим онтон элбэхтэ сайыннар игин. Онтон биир эмиэ хаалыт туох биир буолтах түггэ местностьбыт үчүгэй. Холобура сыырдаахпыт, уулаахпыт, кумахтаахпыт. Онтон элбэх дьарыктаммыт тугум элбэх. Онтон маннык тохтоон диэн этэр буоллаххына Бастаан кинигэ бу хаамыыттан хаамыыттаахтары кытары дьарыктанан бар постоянно эти сулламыраанан дьарыктанар этибит кумахха киирэн аны постоянно кумахха прыжковые упражнениялар оҥорторор этэ ускорениялар оҥорор этибит кумахха ууга үүрэр этибит холобура диэн ууттан таххан сүүрээһиннэр өр уһун дистанцияҕа сулламыраан сырдарыгар сирэйинэн дабайыыга холобура дии иннэ кэннэ эмэ томтордуу суолга эмиэ уһун өттүһүс биэһимэтэллээх эмэ сырдар баалар онно үлэлэтэр этэ Дьэ маннык түһүүлээх тахсыылаах подиумнаах сирдэр. Подиумҥа иһин үчүгэй бары үлэлэтэр эбит. Дьэ онтон наһаа мына кумахха үчүгэйдик үлэлэтэр эбит. Онно дьэ хвостаппаата оскуола айдан холобура. Муна шиповка кэтэрдэн баран холобура көнө хомулу ыыттаҕына киһи таҕыл бэйэтэ бараһын буолааларда. Ону холобура мен ити туоҕум миэхэ эмиэ опыта хаала хаалар. Бэйэм мен уже дьарыктанан уже билэн холбоҕолоро киһи мен дьарыктыыр диэн холобура билэбин. Кини элбэх оҕону үөрэппитин билэбит дии уонна өссө кимнээҕи ааттаталыаҥ этэй? Онтон дьигэр олох ынырык элбэх буолла дии төрдүтэн тахха үлэлээбитин тухары олох энтэн оҕото ынырык элбэх. Онтон дьигэр олох бастакы этэн дьигэр кини чөрүччү үлэлиир бастаан. Оннуттан биир улахан туоҕулаан дэ Сахаянын рекордсмена Россия спордун маастара бэтэрээнигин холоро Илларионов Афанасий Петрович буолар. Кини мен бэйэтиттэн бастакы тренерим диир Николай этэ. Манна буллаҕын оттон манна бэйэбит оҕолорбутун оллохпутун оттон урукку үтүө улахан биһи эдьиийдэртэн уолларбытын этэ улахана Сойбуева Аграфена Валентиновна холобура бастакы результаттаах уола Жирков Константин Константинович холобура улуус чөмпүйүөнэ, республика чөмпүйүөнэ холобура бастакы улахан результаттан биэрбит оҕолор этилэр. Онтон олох маннык кэнники эттэххинэ бу туохаллар чисто тренердэр сылларыгар эттэххинэ улахан данный уступка тиийэ оҕолору миэстэлэһиннэрэ дьыбыта. Дети Азияга кыттыбыт оҕолордоох, холобура Владимир Аня Дети Азия кыттыбыта Медорона Юлага, холобура Шарни Вика, Витя Аргунов иһин Дальний Восток чемпионнар призердэрэ иһин буолан диэбиттэрэ. Өттөн республика чемпионнара өттөн улуус чемпионнарын киһи этэ да барбат. Мунуттан оҕолор эти республиката буолан улахан спортивный игры оонньууларга Манчаары оонньууларга эмиэ элбэх оҕолору кыттыбыттара. Онтон том систиэмэ эмиэ баарбын. Холобур бэйэм иккис буолбут, иккис спортивнай оонньуулга икки тыһыынчалаах Покровскайга холобур балтарааҕа үһүс буолбутум. Манна бу Манчаарыга Манчаары оонньууларын холобур бэтэрээннэргэ Бибиэлаха Гоника холобур үһүс миэстэ биэс кэлбитик. Инна холобур оттон уже биһин бир кини итилээчилэрин буолабыт. Биһи эмиэ биир киэн туттар киһибит ити Российскай Федерация уонна Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа спордун маастара Мария Романовна Неустроева эмиэ киниэхэ эрчиллибитэ дии. Киниэхэ эрчиллибитэ. Кини эмиэттэн эмиэ Бастаан дэннаар оҕуруу күрэхтэһэрэ тохтуура диир эмиэ Николаевска чиллэрдэ. Онтон арый эдэр эдэҕиттэн буллаани. Аны кини эрчийэн эмиэ өр сылларга эмиэ эрчийбитэ. Наарыттан эмиэ кыһыннары сайыннары ыҥыран эмиэ постоянно чиллэллэр этэ. Онон эмиэ кини кини эмиэ Онутун Николай Иванович үөрэппитэ, такайбыта, холобур сүбэтэ-амата эн билигин эмиэ бэйэн үлэлии сылдьар эйгэҕэр көмө буолара буолуо дии, туһанарыҥ буолуо. Туһанан буолла. Аһаам туол-туол үлэлээбит туохтарым, холобурум бэйэм ичилэммити. Кумахха, ууга үлэлээннэр мотокросс, подъемнарга, спустарга үлэлээннэр. Даже ити Дулбаах мырааныгар кытта үлэлэтэр этэ. Итинэн эмиэ маннык специальный бэйэтэ маршруттардаах этэ. Оннуттан бу манна бу сэргэлээх диэни бүтэриттэн ити баайаҕа итинэн тыы быһынан курустарга эмиэ үлэ буолатын. Откадыр иннин баатын холобура оҕолорго киһи туһанар. Холобура эрчиллиигэ, холобура уже миэхэ баар буолбут эмиэ. Онон бэйэм эмиэ эппинэн хаамынан сүрдээх киһи, холобура онтон эмиэ киһи результаталара уже киһи оҕолору туһанан бэйэбит. Онтон манна эмиэ нэһилиэккэттэн художественнай самодеятельность кэмиттэн коллективар даҕаны, оттон нэһилиэккэ даҕаны эмиэ элбэхтэ кинини кыттыбыт киһи. Онтон культура Бэйэтин кылаатын киллэрбит. Бэйэтин кылаатын киллэрбит киһи эдэр дьонтон баягы иһинэн мен локалики бүттүм. Холобуран таах спортсменнар кытта билэрдим, оттон ол тренер баягы кытта музыкаҕа эмиэ туох куттаах диэбит Онтон кэнники пенсияда хаммаран Дюшан линиятынан секция үлэлэппитэ да? Кини манна учууталлаан бүтэн баран чисто тренеринэн барбыта Дюшан линиятынан үлэлээн оттон основной оттон үлэтин аҥараны бу диэнигин онтон тренеринэн үлэлээн оттон ылбаҕын таһыннаҕа диэн Николай Витальевич, он ити Николай Семенович аатынан сүүрүүгэ ити кичигилаҕа күрэхтэһии буолан ааспыта. Ити күрэхтэһии туһунан баһаалыста сырдат эрэ, хаһааҥҥыттан буоларый уонна кимнээх тэрийэллэрий? Былырыын биһи оскуола инициативалаах хайаппыт, проект, проект былаһынньанан бэйэм оҥорбутум. Онон кини аатын үйэтитэргэ диэммин оҥорбуппут. Онон улуус главаны кытта управление чайын кытта соҕус ыйдааммыт Владимир Пашковмутан былырыын нуучча школаттан 62 оҕо кытта буолбуттара. Улуус масштабтаах лекарийскай күрэстэн, оттон быйыл былаана сүүстэн тахса оҕо кытынна эмиэ уонча школаттан. Бары базалаах, тренердээх школалар кытыннылар. Онтон быйылгыттан уларыта киллэрэбит. Эһиил буллаҕына Майаҕа дорожка буолуохтаах. Бу курдук холобура кини эмиэ спринтерскэй дистанцияларга эмиэ оҕолору дьарыктаабыта. Оҕону онон буллаҕына эһиилги ол дорожка оннук дистанциялар иккиэн биэриэхтэрэ. Онтон баҕар өссө көрбүтүн табылыннаҕына Заречный улуустарга Заречный масштабтаах буолан тахсыаҕын сөп, өссө кэҥээх буолуон сөп. Сунай кэҥэтэр кэҥэтэр былааннаахпыт. Кэҥэтэр былааннаахпыт. Дьиҥ-дьиҥэр быйыл республиканскай легкой атлетика федерациятыгар дигэр былааныгар кэлбиппит. Бу күрэхтэһиини Заречный оҥорору. Онон арый пока билим бэлэм оҥоһукпут диэммит оннур хайаалаахпытын эһиилгиттэн ыытыахпыт. Бу бу бэлиэ сылга биһиэхэ бу Дьаҥхаадыга үөрэхтээһин сайдыыта, үөрэхтээһин тэриллиитэ 115 сыла буолар. Бу даатаҕа эһиги туох былааннааххытый? Биир манна күһүн бу балаҕан ыйыгар бүтүүтүгэр или алтынньы ый саҕатыгар оттон туох былаанныгыт встреча выпускников маннаттан олох элбэх биһиэхэ выпустаахпыт оскуолабытыгар оннуттан билигин уже үлэ бара турар Онно дойду ситимэ бу улахан мунньахтар буолбуттара, салайааччылардаах уонна куоракка баар биирдэ дойдулаахтарбытын кытта. Оннуттан эмиэ түмүүгэ ити хайдах ыытабытый диэн эмиэ былааннар барбыттара. Оннуттан билигин биһи онно үлэлии сылдьабыт. Биир саамай эмиэ тохтуу-тохтуу былырыын бу школабыт федеральнай программанан капитальнай ремоҥҥа барбыта. Оттон түмүгэ мулаана билигин биһи самый главный сылбыт буллаҕына Культурнай эстетическэй оскуолабыт эстетическэй көстүүтүгэр түннүөхтээхпит. Улааттартан основной тоҕоттон истиэнэлэргэ бэйэни барыта эргэрбит туохтар, онон саҥа материалларынан, саҥа көстүүлэринэн онтон туруорун биэриэхтээхпит диэн ол онно үлэлиэхтээхпит. Биир главный оннук. Ол иһин билигин оскуолабыт эстетическэй тоҕо тоҕус, ол иһин биһиэхэ президент эмиэ буолан турабыт. Ол иһин аны күһүн көрсөбү холобура выпускниктарбын көрсөбүтэр үчүгэй үчүгэй көстүүлээх оскуолалартан көсүөхтээхпит. Быһа холоон чыылата биллэр дуу? Примерно 30 чыһыла диэки ити үһүс төрдүс нэдиэлэтэ диэбиппит. Онтон эмиэ баҕар кыратык былааны имтитигэр онтон баҕар уларыйыыга таххастара диэбиттэрэ. Барахтар эмиэ эрдэ диэбиттэрэ да онон иһин баҕар алтынньыга саҥатыгар көһө хаалыан сөп. Бу курдук саамай уһуннук үлэлээбит учууталлартан биирдэстэрэ оҕолору эт-хаан өттүнэн эрчийэн чэгиэн-чэбдик олоххо тардыһаллары такайан үлэлээбит, физкультура уруогун таһынан секциялары тэрийэн үлэлэппит чэпчэки атлетика, сүүрүү курдук эмиэ биир дьаныары, тулууру эрэйи көрүү сайдарыгар олук уурбут, элбэх физкультура учууталларын иитэн таһаарбыт, Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгуна, учууталлар учууталлара, физкультура уонна спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин Мэҥэ аат бэлиэлэр хаһаайына, Дьаҥхаады нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Семенович Егоров туһунан кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.